kadettklassivõistlejad on tulnud rajale, nendel rohkem mingisuguseid rehvisahendusega kogunemisringi ei ole, kohe stardijoonele ja minekud. 10 ringiline võidusõit algab ja kvalifikatsioonisõidu võitja on number 53 Tanel Karu, stardib esimesed kohad, teised kohad number 444 Teemu Moivio Soomest. Kolmandalt number 513 Martin Arv, neljandalt jälle Soome, number 7 Meri Levula, tütarlaps siis põhja, Läänemere põhjakaldalt. Viies stardiplats, selle hooaja valitseja seni olnud number 6 Erik Markus Jaanimets, täna kuidagi flegmaatiline. Kuues number 99 Andi Talvar, seitsmes number 9 Samuel Loitloo. Võistlejad lükatakse nüüd õigetele stardi kohtadele. Esimesed teised kohad ei saa startida, sest ajavõtu joon on liiga ligidal selleks. Ja nüüd siis isad, mehaanikud, abilised kavandatakse rajalt ära. Start antakse fooriga, punased süttisid. Start! Ja väga hea stardi saab 4-4-4, Teemu Moibio. Teemu Moibio, tee hüvel nähtu, mutta nüüd menejoht on numero 53, Tanel Karu. Tanel Karu, kes me muidu tegi seal Hiiuma võistlusel sellised väike paukstarte kogu aeg. Hetkeks jäi just kui magama, aga nüüd on nagu lingust visatud seal ette ja keegi kukub nagu kivi, käsi on püsti. Kellega seal nüüd tegemist on siis, kas see on number 3? Ühel võistel käsi püsti. Aga liider on number 53 ja Tanel Karu, tema tuules kohe number 444, Teemu Moibio, kes sellel ajal siin esimest korda võistel. Ja siin 53 ja 444 tandemina tulevad esimeselt ringilt, kohe jääb 9 ringi veel sõita ja Soomler paned tagant sisse meie poisile. Lükkab nagu buldooseriga siin risti ja kukub neljandaks praegu. Tanel Karu ja number 444 ilmselgelt saab siin karistada selle eest sellist buldoose risti tööd. Ei lubata mitte autospordis teha ringraja sõidus. Ja ajavõttu joonele esimeseks tõusnud siis number 6 Erik Markus Jaanimets, kes selle hooajal mitse olnud ongi, aga kuidagi kvalifikatsioonis, aga loid oli teine, number 513 Martin Arv ja kolmas praegu küll number 444, aga mis nüüd järgneb, kahtlustan mina, et aja karistus, aga kohtunikud teevad oma tööd, nii et ei saa mina neile midagi ette öelda. Minul on lihtsalt arvamise võimalus siin. Neljandal praegu kohal number 53 Tanel Karu, kes oli tulemas liidrina esimeselt ringilt, aga siis number 444 Teemu Moibio. Ta jõhkralt rajab pühkis peaaegu ettegi sõitis ta nii-öelda spinni. No selge on see, et number 444 Teemu Moibio kiire poiss on. Aga väga kiire poiss Erik Markus Jaanimets nüüd on esimene ja järjest lähevad siis nüüd kiiremad ringid käest kätte ja lõpuks number 53 Tanel Karu, kes on neljandal kohal, kaotab esimesele 4,16 sekundit, sõidab põhjad 53,44 või Erik Markus Jaanimets näitas aega 53,94. Jaanimetsa liidripositsioon esialgu väga ähvardatud ei ole. Ja number 53, siis Tanel Karu, kes alustas esikohal, on sõitnud võistluste kiirema ringi teisel ringil, kui käib kolmas ring. Ja näidatakse siin siis plus 10 sekundit numbrile 444 Teemu Moibio. Teemu Moibio saa rangaistuksen plus 10 sekundia. Mis tähendab seda, et reaalselt siis on kolmandal kohal praegu number 53. Tanel Karu ja põhjad sõidab praegu ringaja poolest number 513 Martin Arv, kes on teisel kohal, kaotab 1,17 sekundiga liidrile Erik Markus Jaanimetsale. Jaanimets sõitis ise ka oma parima ringi, aga oli 0,3 sekundit aeglasem, nii et ajavõttu joonel oli tema edumaa praegu. Jaanimets edumaa siis Arvi ees 1,17 sekundit. Nii et number 6 Erik Markus Jaanimets praegu liidripositsioonil. Teisel kohal number 513 Martin Arv ja kolmas on siis number 444 Teemu Moibio, kellel on nii-öelda karistus all plus 10 sekundit lõpuajale. Ja neljandal kohal praegu number 53 Tanel Karu ja rajal Karu kaotas 1,8 sekundit kolmandal kohal olevale number 444-le eelmise ringi lõpus.
Nüüd siis neljas ring lõpeb. Ja Tanel Karu sõidab oma parima ringi 0,2 sekundit kiirem kui Teemo Moibio ja võtab see sama 0,2 sekundit omulikult tagasi. Oli vahe 1,8, nüüd on 1,6 sekundit. Neljanda ja kolmanda koha vahel rajal, aga tegelikuses siis kukub 10 sekundit taha poole Teemo Moibio lõpuajas, mis tähendab seda, et no praegu seisuga ilmselt viiendaks. Aga eelmisel ringil liider Erik Markus Jaanimets. Oli 0,4 sekundit aegasem kui 513 numbrial sõitel Martin Arv. Vahega kahanenud siis alla sekundi peale, 0,73 sekundit oli ta eelmise ringi lõppedes. Ja viies ringi lõppel, mis tähendab seda, et pool distantsi saab läbitud ja pool ootab veel ees, tuleb. Number 6 Erik Markus Jaanimets esimesena. Ja nüüd vähemalt minu ajavõtlus on siin küll mingisugune probleem. Et ajavõtt on mul nüüd ringiga maha jäänud mingil põhjusel. Loodame, et see päris ajavõtt kehtib. Ja Erik Markus Jaanimets on veel liider. Aga teisel kohal läheneb talle jõuliselt. Number 513 Martin Arv. Minu ajavõttu monitoril küll kell käib, aga ringid on jumalast valed. Ja nüüd siis Jaanimets omab veel hingamisruumi ja sõidab natukene teist trajektoori, see on number 513. Martin Arv. Ja nüüd, kes seal rajalt välja sõidab? Selgelt ja sirgelt sõitis seal rajalt välja number 513, tundub mulle. Kas tal on nüüd mingi tehniline probleem või mis seal on, igatahes number 513 on esimeses kurvis rajalt välja sõitnud. Ja rajal hammasamba vastu läheb siin võitluseks nüüd teisele kolmandale kohale, aga tegelikkuses teine koht on tagatud number 53, aga proovi see nüüd Tanel Karule selgeks teha. Et tavaliselt on ju nii, et kui kiivni klaas kinni langeb, siis öeldakse, et mõistus kaob. Nad tahaks uskuda, et päris nii see tegelikult ei ole. Igal juhul on number 53 Tanel Karu nüüd kinni püüdnud Teemu Moibio. Ja sõita jääb veel kolm ringi. Ja enda on siis ajavõttu monitor ka uuesti üles järganud, aga teeb tööd vist takka järgi. Minul on siin ajavõttu monitoris mingid hoopis teised asjad ja mingisugune täielik segavurru. Number 53, Tanel Karu, oli siin tagasi pöördes lähenemas number 444 Teemu Moibiole, aga ei õnnestunud siiski tal kõige kiiremini seda rajalõiku läbida. Nüüd siin kattas olles saab päris hästi sappa soomlasele Tanel Karu ja tulevad see katta põhjast üles. Nüüd see pikk parem kurv, rohkem 360 kraadi võiks öelda, on selle kurvi kuju. Ja nüüd siis Erik Markus Jaanimets on ees ja kiirenduse peale startisirgele tulles sai kurvist paremini minema Tanel Karu, aga tegemist on siis pöörete piirajaga ja ühesuguse ülekandega kartidega. Ja nüüd, kas rajal saab mööda, oli mööda saamas, aga veel ei saanud mööda Tanel Karu, nii et väga võitluslikult sõidab seal praegu number 53 Tanel Karu. Erik Markus Jaanimets on küll ees, aga võitlus teisele kolmandele kohale seal rajal. Nüüd Tanel Karu kiirenduse peal saab ja vupsti ongi möödas, nagu linguga viskas praegu. Nüüd tuleb vasak kurv mäest alla või künkast alla, kuidas soovite, kes on mägilane, kes on lauspa inimene. Lauspa inimesele vägagi kõrge mägi siin, nüüd hakkatakse mäest üles rühkima. Ja Tanel Karu reaalselt rajal tõusub ka teiseks. Kolmas siis number 444, Teemu Moibio. Ja esimene Erik Markus Jaanimets, kui sõita jääb. Kaks ringi. Sõita jääb kaks ringi, aga ajavõttu monitor näitab väga kummalisi asju. Meid väga südamesse võtta ei taha. Nii et eelviimane ring on käimas siis. Liider number 6. Viiendalt kohalt alustanud number 6 Erik Markus Jaanimets.
kes sel hooajal ülivõimsaid etteasteid teinud, aga täna veel kord kvalifikatsioonis kuidagi väga hästi või läinud, võibolla siis sellepärast, et kahes võistlusklassis ta täna sõidab, kui ka lehtkles lõpetab, siis kohe ühkab ka ümber kiiremasse karti, mikroklassi karti ja nüüd on siis valmis pandud juba ühe ringi märk ja läheb viimasele ringile. Number 6, Erik Markus Jaanimets. Veel kord viiendalt kohalt ka startis, nüüd on liider pärast neid esimese kurvi segadusi ja selgelt teiseks on tõusnud number 53 kvalifikatsiooni võitja Tanel Karu. Kolmandaks tõrjutud rajal siis Teemu Moibio, kellele veel 10 sekundit otsa tuleb. Et saab siis näha, kuhu ta pudeneb, aga ilmselgelt ta pudeneb lihtsalt ajaliselt kaugemale Tanel Karust. Andi Talvar kaotab nii palju, et Andi Talvar temast ajaliselt mööda ei lähe, seda enam, et number 9.99 siin rajal nüüd tihedalt koos on. Ja katlasse keeras sisse nüüd Erik Markus Jaanimets number 6, siis rühib ta sealt kattapõhjast uuesti üles, see pikk parem kurv. Nüüd siis eelviimane kurv vasak, kõik hästi. Aukab seal kõvasti üle ääre kivi number 53, kergelt läheb külg kibisemisse Tanel Karu. Ja viimane kurv läbi ta veel ja Erik Markus Jaanimets on eelfinaali võitja, finissilip langeb teine. Tanel Karu, kolmas Teemu Moibio. Ja siis on tükk tühjal maad ja peab tulema Andi Talvar number 99 neljandana. Siin mäest üles tulles või künkast üles tulles oli nagu Talvar peaaegu kõrvale saamas siin number 9-le Samuel Loitloole ja finissilip nüüd lehvib. Samuel Loitloo siis ringiga maas, Andi Talvar. Neljas kõige just koosel. Martin Arv on katkestanud ja Merile Kula. Samamoodi esimesel ringil jäänud rajapeale.